tikupira kuti ambiri taseta bwino nkhani khuza ndi Zaka wa Pasova channel kuti wapanga pull out presence yake pa social media makamaka ma platforms ngati a Facebook komanso TikTok. Ambiri Zaka wa Pasova channel tikumutsata bwino makamaka ndi content yake imene makhala akupanga pa ma platforms amene wawa. Ndiye chifukwa cha content yake zikuoneka kuti noti zakagwerano ku legal issues amene ampanga drag kuti no apange pull out koma social media platforms amene wawa mwachidule chabe ambiri tinatsatira kuti pakati pa kunali nkhani imene mazungulira yokhuzana ndi mayimpinga njira ndiye kuti Zaka pajati pamodzi wabwinobwino zimene amachita pa ma platforms amene anayilowerera nkhaniyo anayankhulapo. Ndiye zikuoneka kuti zimene anayankhulazo zinapangano attract legal pitfalls ndiye zinapangisa zonena kuti akutero kuti amayi ake anatengedwa ndiye kuti ndi polisi. Nkhani imeneyo potengeranso kuti Zaka akuona kuti amapanga operate outside Malawi. Ndiye potengera ndi imene nkhanizo zikuyendera akuti atatengedwa kupitisidwa ku polisi anafunsidwa mafunso awiri atatu nkhani yokhuzana ndi Zaka makamaka information imene ingathandizire kuti Zaka apezeke nakasinde kuti mlandu anapalamula ndi Zaka and then kaya kunali kulumikizana kotani kunapezeka zonena kuti Zakayo ndiye kuti no wapanga pull out pa ma platforms amene wawa. Of course pali audio imene Zaka anayankhula pa nkhani imeneyi tatiye timveko zimene anayankhula Zakayo kenako tipiteni nkhani ndi chonga choti muthe kuyitsata bwinobwino. Tanzania maganizo anthu amene mandipanga follow kuti mina mukamapanga content yanu mwina musikali malire nake kwa hiyo tini mina ninabagira zinthu zinakusadziwa kuti zibweretsa mavuto ku family ya watu kapena kwa asibale yanga kuti mayanga mpaka akenda libe ku polisi ndikumapanga force kuti thandizeni kupeza kumene kuli mwana wanu wapalamula milandu yakuti yakuti so mayanga sama social media samadziwa kuti ndi milandu ya mtundu wanji akhala kungolandira mina mauthenga awo madandaula anthu kuti mwana wanu sakupanga bwino so ine amwene so I don't know kuti kodi ndingayankhule kuti chani ndinthausa okay fine ndakakamisika kuti ndidinde ma account anga ku Facebook ma account anga ku TikTok kuti sindikwenera kupanga so content iliyonse cholinga choti mayi anga apangidwe lilisi mwina apite kuti akutsika asiyidwe m'manja mwachani mwa polisi asapangidwe so ataki in such way koma no guys ndipo kuthokozane amene mandipanga follow amene mandipanga support pa zinthu zambiri koma ineza ndizayika mavuto kuti ndingati ndili pa wanted yoti ndikwenera koma no ndili kutali ndi ku nyumba ndinena ndikadzipereke ndekha ku polisi kuti ndimve kuti ndikhani anje ndakundifunira zikolino ababa ngokutsasikani guys kuti iziyeza koma no ineyo ndilibe solid possibility ndikapange content kamene ndikapezeke pena pange ndalemba post chani ayi chabwino tamva zimene wayankhula Zaka pamene pa akunena zona kuti zinthu zina amachita chifukwa chonena kuti samazindikira kuti akuphwanya malamulo. Ndiye pa chifukwa cha chimenechi chifukwa wapanga pull out kupezeka kwake pa platforms amene wawa komanso zikumveka zonena kuti wapangidwa dragged kuti apange pull out potengera ndi imene amapangira violate malamulo amenewo. Nkhani zake zovuta kwambiri komabe kwa amene timapezeka pa ma social media kayenda kuti ma creators kani ma users tikwenanso kumaona malamulo kuti malamulo amanena kuti chani chifukwa machazi ndi ufulu ogwisa ntchito social media komano tiliso ndi ma responsibility omaona pamene tikupezeka pamalo pamenepa popewa ma legal pitfalls ngati amene akumana ndi Zakawa. Ndeno tikatenga legal framework ya ku Malawi makamaka pa nkhani yokhuza ndi electronic transaction komanso cyber security act ya mchaka cha 2016 phatikiza pamenepo penal code zifunikira kuti digital presence yathu izikhala lawful yotsata malamulo. Pali zinthu ngati facts checking isanagawa uthenga kaya kufalisa uthenga wina wake tikwenera kuti tifufuze bwinobwino makamaka nkhani zokhuzana ndi ma investigations a polisi komanso national security zimene zizi tisanagawane tisanapereke uthenga kapena kumathirapo milomo chani tikwenera zoti tafufuza bwinobwino kuopa kugwa ma legal issues komanso pali zinthu ngati kupanga share private conversation kugananso zithunzi zimene zili za sexual abuse imeneyonso ndi serious violation ya
privacy nde tizipanga zinthu zolemekezaso privacy ya anthu ena chifukwa zinthu zonsezi zili under penal code komanso cyber laws. Milandu ya common pa digital social media yoti anthu ambiri timakhala tikupalamula koma mwina sitimazindikira kuti tikupalamula milandu ngati imeneyo ndekuti kuli ngati cyber bullying. Kumapezeka zona kuti anthu tikuyankhula zinthu zoti zikupanga halasi kapenanso kupanga humiliate anthu ena ake. Kumapeza zoti anthu tikunyoza kutukwana chani zinthu zonsezija ndi zophwanya malamulo. Kuliso zinthu ngati ma hate speech ameneno ali ndi kuthekera kuyambisa zisokonezo. Zima speech ngati zimenezozo makamaka zopanga discriminate against kagulu ka anthu ena ake zimenezozo ndi milandu yayikulu kwambiri. Nde ngati azaka milandu imene amakhala kupalamula kumano mwina ifoti samazindikira kuti akuphwanya malamulo ndi chifukwa akumana ndi zinthu ngati zimenezi. Komano tikatenga azaka amene amachitira ali ngati misogynist kapena kuti munthu amene amapanga bowo komanso kunyoza azimayi, zinthu zimenezo ndi zosaloledwa. Kuliso milandu ngati yopanga disseminate false information, zinthu zimenezozo ndi milandunso tikamapereka uthenga wabodza tiziziwa zonena kuti zili ndi zotsatira zake. So kandi ife mayuza kandi kuti ma creator tionesese kuti tikupanga observe responsibility yathu pamene tili pa social media. Of course mwina ngati azaka ankapulumuka chifukwa chonena kuti platform imene wakonda kugwiritsa ntchito ngati Facebook ndekuti no zinazo zovuta kwambiri kupanga track unless wina akatapanga report. Komano anakhala kuti amakunda kugwiritsa ntchito YouTube. YouTube ali ndi automated system imene imatha kupanga translate language actions china chilichonse amatha kupanga translate akapanga flag out kuti pali zolakwika zina zake automatically ndekuti munthu ameneyo amatha kulandira ma penalties. If not ndekuti amatha kupanga pull out access ya YouTube mwina kumpangaso bar kuti asazapezeke pa YouTube. So chimene chimangofunikira ndi azaka ngati amafuna kupanga attack kagulu ka anthu ena ake amene azoti azipanga attack my ideas osati character kapena munthuyo. Chifukwa ukatero ndekuti no zimakathera kuma legal battles ngati mene zakhalira pamene papa. Pajasoto pali mwambi uja umene umanena zona kuti when you are in a grass house do not throw stones. Mapeto ake akakubwezera ndekuti makhala mbola. So as it stands azaka pamene papa apulumuka nkhani ndiona kuti ali kunja kwa dziko la Malawi. Otherwise anakhala zona kuti ali ku Malawi ndekuti anakaponya ndithude mchitokosi. Komanso pali mabato ena makamaka olimbana ndi ma elite mafunikira zonena kuti aonesese kuti family yawo kandi kuti ma relations yawo ali ndekuti ku safe bank. Otherwise nkhani zake ndi ngati zimenezi. Pajasoto pali mawu amene amanena kuti rules were designed by system not for the benefits of you but for the benefits of them, so watch out. Mwachidule tikakhala pa masamba mchezo pa social media pa kandi pa Facebook kandi kuti pa TikTok pena paliponse tionesese kuti tikupanga follow malamulo pamene pa isakhale true yofuna kutonzera anthu ena kapena kupereka uthenga wabodza. Tiyeni tigwiritse ntchito mosamala molemekezanso anthu ena chifukwa social media ndi yabwino imatithandizira kuti tilumikizane ndi anthu ena ake otali kutali oti sitingatha kulumikiza nawo instant. At the same time timakhalanso tikupeza information ina yofunikira pamenepo. So let's be responsible pamene tili pamalo pamenepa. Ayi mmenemo ni mmene nkhani zake zikuyendera. Sitiuza zoti muli maganizo pa nkhani imene pamene tikuona zoti Zaka Wapasova channel ndekuno wapangidwa dragged kuti apange pull out pa presence yake masamba mchezo ndekuti a Facebook komanso TikTok after no ma legal battles. Ngati maganizo amene alipo muthu fotokoza comment section kwa molemekezanso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18. Lichengote nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kufikirani mosavuta.